السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Namkaribu hawinchi Rimlindoni mji rijwa hadisa yema hafala bahari samasiha zamba amba wazungu mwanzao mambo hariko mrujao waparankodo leonge wa wanao bwanama waparankodo leo inu nge wa wanao wananyasi washemeza waparankodo leo inu nge wa wanao bahira mkaribu ngari mlindoni jeri hadisi wa mwija ngari mlindoni rijeri Mzazi habari haba ukana na muapare waje wazine watoweze hamu watoweze susi ewa mzazi habari lewa huripara rijeri zine ritoweze susi ewa giabo tasi mzazi habari rija kuja kahanza wanyisele gato watu rijirengea ombaze habari uripara rijenzine ritoze susi watu rija warahaja uharanyisa legato rijirengea ambari jenzine sas rija waparankodo lewo gewa wanao Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anivezo ni mwatizene ya video inu vanu mjemdo yangala tena na hunuriliyo ngari demandeu ye prezida wanrabo wa Union Africain haukati wa Comores azali asumali ya renge ze hadari za hahe ya dimisione umakati danu wayo ya renge mvio ya trawe wa wandu zahe ya rohe Komori ramba kartumtaha kabati za passage ya forsu setane rihara ya passage ya forsu kartuitaha unumaha kena upase haini mwana mkomora liyo na shemezi yambe ukaya kena upase unumaha yekama hajana kusubuti wede huwa wakaanza warongowe wede huwa faiswali wenzao mzuani wede ukauzina yale wayedai mana leo utondi hamzuani wezina hindi wazali yemana bwabari utondi hamwali wezina hindi ye habari leo wazali utondi ha mzuani wefanyisa nduze pompi ya habari wote ngundi ya mwali wafanyisa nduze pompi yewo uhara ushanji urohara ufu ya bakinge ndo mnatengweni hara ufu ya bakinge mnatengweni msubuti sujaa wa mabeja mjua rongo lewo inu uhara ufu changer camp donc ngari ku demander au Brazali ou démissionner wenzaho haini mahala ujoka hanza wende Comores cette fois-ci ça passe pas kuti président
kuna uka president wa Komori wa Union Comorien tena husa ufanye tayaho husa ushangaza wakanza ushangaze de marhaba menji gani alihimidi ya Mwenyezi Mungu alhamdulillah rabbil alamin na ushukuria wana wa Komori mwaka 2021 ndio na suite alhamdulillah rabbil alamin ngani msuteneni boma majori wa Komori ngani mamioni kam résistance s'il vous plaît résistance ngasibanu ngasi derrière vous ngasibanu haini bahanu joheda haini mwanzao namri demande bagardo sollicite alivava sollicite chez résistance nekaye na tena mtiminye zinduza hemaraya na msubuti mjue kale gari linu la ministry na msubuti mjue ketole inu ya ministry ukaya ele duka linu la mdukadha haini mrusu tenene janvi haini mru ya contribuye ya mascaradi ya jana c'est la honte ce que vous avez fait azali msubuti kuja subuti wa mbakaya utoa mruwa 110% wasubuti wa bagwa do deuxième tour chasubuti wa bekaya hari hwende direct ya utojauri ujini ya bwazali na habari njiba habari na imrumdu hazu tujwa hujisitiri usubuti mjamri mrihimili ya mrabia ukana mkaure wa harma miji hudisi na ujaba hundusu wa 100% hizo zidungana ya utoda harma miji urela ya uwaira wardu wakawa huvoti wa umhodayo ndo ntujua mrikao duanduanu wanzao wa wahadaye sha ukweli efi itishio zioni kamna ushinda basa mwirondowe boanru waserse kamna ushinda mwirondowe kena urondeleha saye kamjasaza mwanadamu do saza bohanzania nyika mjasaza kamjasaza bohanzania kamjasaza bo mabala fujari mfikiri kaharibala kweli yezo ngo mwazifanya 2019 valaina raia wajibiwa hata leo watoka hundo tini mfanye hamadede za 2019 ai namlamhe be mwanati halamha namlamhe dae mwanati halamha yenge ntopasa vya basa tujanja njiunde ko morabasa ntojo haza njiunde ba mwijeno wana mawalo na basa ya victoire ya leo ya hanyu goma zababi yo ya hanyu watike mrujo ujo mwadiani heli nyindwa jina yo ya hanyu netia hanyu na mkobo entia hanyu na mkobo entia hatu gasida sina nina ninga mjua ukaya rijo hanza rijunde yabo rike yabo gardongo wa yule ziba borto yabo da sina nyi rijo jibi wange balagasi yabo da sina nyi haukanon wanu hifo waonisiwa ukaya hojuma mpaka ngabo mpaka hojuma juu na juu bobo habari nazali wabasa habari utosi hamoroni wajarazina si hamoroni habari ujarizine ujarizine tozi hamu si ham ujarizine tozi susi bayo de hele kemra para wanru kamra karbisa wanru mrukanjo ndani ya baya roha uje bwabo habari roha usosa enda shanzani enda basambidi wao roha userwajao roha upara wanru akawa ndo jazine uditela unjo ndani ubaya yoke kiri yaba basa utaondo yaba se urenge fitindo utao donc aripara hawinji ni wananyasi mlokomori msaidie wananyasi kaondo walo mabareni mwasaidie wa resiste 2 jours ngari me demander on itumbi la résistance
Sumbili na mwevite mtireme na mwaruge shamti wareme mawe mtireme mrubwe mti wemru mti namfanyeza hanyu haini bahanu mjo uona ukawa hanu vanga mbahindu ya mru wa sirikali ya mrikawo ngeharumale janvi parce que basa kabati sirikali dekla kabati sirikali Komori ya pa kabaka uvumba gouvernement kabati gouvernement ze voti ngebidi zanulewa ze voti zibirinai ngebidi zanulewa ketsubidi ukahari mzima yene yambwa ono banoti pia ngoma complice pia ngoma complice roka uziwaza onti pia ngoma complice bahile wenu ye Komori ne change e Komori ni wana mhatumle Komori mfanye manifesta wallahi chapeau respect ngarimbeshoni marahaba menji rimwambia ukaya osukwa halelo kabati za ulashi mtilashe na nyinyi ngwajailia ngamjuao heli yabidi mkontakte haini mrika unge mrudasi ngamjuao heli ya mkontakte bahina mkontakte haini mrudasi ngwabe haini heli kao ngatoshinda saidilana helikao ngatoshinda saidilana bwana hangu bwana shewangu wallahi vous êtes ma fierté badi unayuhoza bontona jet privé bana juana na sojwa bana jihunda tikanti yabo ngamenya nanyi on est reconnaissant les jeunes Comoriens ngari mbeshele ni marahaba ngasiwa mwija la sinanyi fierté ya wana Komori yode heli wanadamu wako kama independent mtikubali mshangaziwa mshangaya yeti yoe hatuda sinao ngwao obligé wajireplier ngwao obligé azalinge obligé à démissionner ya démissionner avec ses postes d'ailleurs kati président ça y est il est plus président des îles Comoriens kati président azali hasa kati president yabwa baseza bakihindri ona mtihise fikra dabale ukartu tataza namtahe ramtangara mawe pia namji concentre harume kapitali namji concentre harume moroni narji concentre moroni bakata ushidari rikoma hala hontipia wala ikedo tar koma hala hontipia o wajinga wangu wajohenda wade wadogo wanashohanyu no hibaza dhahabu dingohi no violo wana wandu kairi ribaki harumwe kapitali na singa mwambia nukaya bo difanyi na mkeravi cette fois-ci m'surveiller, tout simplement m'surveiller, m'surveiller, c'est tout ce qu'on vous demande, vous surveillez, vous namreti honjamo malhoni mawandu, ntidonjo malhoni mawandu, na haini polisi jojo malhoni hanyu, mbuna pe majamba, ni mbuna kazi majambo bodziu, kama ja polisi yabu ya mkolele, katila droit ya njio malhoni mawandu, ye manifestation ngefanywa upareni, ngefanywa o mondiani. Pourquoi nous avons besoin de mandani? Pourquoi nous avons besoin de mandani mawandu? O malafuni mawandu? Ah? Ntinjio malafuni mawandu? Ntinjie?
ngasi na place commun na izo des ministères izo za place nanyi reze place publique izo za place nanyi pia na rihondane yabo shamrati jeda uli mamundu kabati za uja ndani mamundu yede ni mwafanya 2001 mwaka udonjo malahoni mwe tsahawanru mwaka udonjo malahoni mwe tsahawanru mtsahe mwoneke ngasi yabo leo inu ngari mwabioni kaya kabati za unjala honi na mwende yabo zambili wao kenga mwambo kweli na mwende yabo zambili wao yeba hakika unutido wakati wa mwana jeshi ujipoza question ndio wakati ya ubidi ekanyinyankili bobo define ndio wakati mwabidi mjipoze question ndio wakati abidi mjentoroje ndio wakati abidi mrema tobonti mfikiri mbali haukaka bwana mwanadamu nake polisi nake gendarme nake military kabana mwanadamu yangu atifikiri haijarenda ndio wakati ya ufikiri ndio wakati hata tudai ngamjuko baki harma pression hata tudai ngamjuko baki harma pression ya mwanati hata tudai kwa boti ukabo ya ngabo ma terroristi wa jarwenti shaundo wanati ngwa jitamkao donc tanke ye president ke dictateur ya bwe ifo ananti hanyusiku wajitamuke hifo wajitamuke donc gebidi nyinyi mrengeza dhamana za hanyu mrengeza dhamana za hanyu mumtowe abo ko yede hedi atofanya mumtowe abo mumnunge yede zahi atijaka jalini wa tata hanyu akajalini wa baba hanyu akajalini wa nashi hanyu inu hadisi ya ufikiri babi narifikiri namfikiri banyi wanadamu ni wanadamu maislamu nganya droit ya urenga decision hanyu ganyinya droit ya urenga decision hanyu ukaka mtina urenga mzinga kabati za urenga mzinga mria ya tire mzazahe hau mria tire mwana mshwahe hau ya tire mwana shewahe azalina lukumani wa wadu zao wawahati wema wawahati wema na wajua botasi wahunde ziliyo kwa jara watu wabonze bahimti kubali mwede muwana shewanyu mtikubali mwede muwana shewanyu azali haba undu voti ya voti yado na population ti wahonziani pia ya voti yado ngebo yabwe havotewa ni population yimpara wade wa sherehi ze voti inarohe bonze wanrode wa sherehi ze voti narohe bonze habari hamba lera magarari zine tutoze susi yentobo shanzani mtabo zambiliwa la ukabala baraka ila tikidwa mana hata bwambari kweli hakika mkanena muzamalala oyotomnuka ya barila de helimro parwana anti wanuwe huzijua bwambari hujua kwa natingwa wana hamu uzijua kwa natingwa tabi hao ebanu hakika mbari hujua kwa natingwa tabi hao bwambari hata ngwabona wajiwa zinewa watoze susi ambari husubuti kweli ukaujua ngojua ukabana oma wa Komori ngotabi hao neziwa hunrao ngojua kaze kufuruzi tiba unaone mrumaho azali ngazi tabisho ananti hata ngojua yabo usubuti udabakaya na mjemzine mtoeze susi na mwapare wajiwa zine watoeze susi sidona rika uona ngari wonao abul bahanu hunra le wenu jago zambo nduka furahi jazamba ukubale ke uke mwananti humsasanya hata ngena susi humsasanya hata hanja hamu
ambari hukubali kayale wo kudo akakubali jana bo masihu ndo akakubali kabo ambari ngamtabisha wa mwanati jana bo masihu bo ambari ndo akakubali uke mwanati ngutabi ukangatabia ze tabia mredao boamba tika hamba kabala zila kutuziona ngoto kwamba bose wiva bose katudongaleze ndongozi hundo ananti bangu tofikirika wandungo harumaraha izo ndizo nakaudwani sikaudwani kabala bose ambari banu kaza ngo katsumwa asuli bose bala bwelo mndumdu azika tudorumia ze telefoni bose wakasudongalaze Facebook elo anadamu wato antuka ndo atijara banga umagari yatula mndo basi lazibira kwa Facebook na mwambaza ngoza bira kwa Facebook zila ndabo yabo muono omro ula wa hema gari la ndabo ina Facebook nzo jamtishina wandini baina ndabo ebano ya polisi ngeli atoe mawenga odaku yema unganda na mwambaza ngoza bira kwa Facebook zila ndabo mwamba kesi ya filme wa Facebook ya ndabo mwamba mwanamshe wanawashe wale wakautia ze bilte wabalaze sakiza jaya wada wakautia zilanga bobazi filme wazi tula wa Facebook mwamzaba ndo mwamba ukana yemera ona yakautia yakawana no wando atayazingarwa zilandabo zilandongo za Facebook abonge abo mtishe mndu hamba kama mndu yahiba mtuhole uskwalelo paska zilandongo za Facebook na mrangeni mjoka ushinda la hizo ndongo za Facebook haini ndongo ya huso serikali haini ndongo ya huso habari na mtunde Idrisa na mtunde habari na mtunde Samra na mtunde tijino do Fakri na mtunde Belou na mtunde haini bahanolo na bahindu pempot na muirenge muifilme mrudi muisise parce que Facebook yo ya ndabo yabo rejwa botasi zokazi na ukauwe tena wano subuti mfilme mzitie Facebook yesi wandu na ravoti za ndabo rafanya sondaji za ndabo rafanya siasa ya ndabo paske rikahuitia hamwa Facebook zoti pia za ndabo bahibu watoto timdemiani bravo uskwalelo mreponde puru inufwa bwambari leo wahishilia leo rihunduma shishiyo rihishilia bwambari rihishilia huripara rijerizine toze susi sha problemu de radio mtanzani watawa utomtanzani bwambari je utomtanzani je utobwajao je ufanya keza bira 2019 ngajoka bira 2024 non et non haufanya keza tabia mwazi vivita 2001 2002 ufikiri toujours ngasi harama 2002 karti 2002 wala karti 2019 kariti 2002 wala karti 2019 zeto abia mwazirendentiyo ngamjo hunja kai anim conseiller ni mrengeze jet privé za hanyuzo muheuhe tena muheuhe mkihama kamjaka hapa ruka mwenti bale wo ye mwananti habanti inu ya hanguranzi yenti yo ya he mwananti ye mwananti nde utunguo uweyanzao ya muhenti yabo nyinyi mjirende ukaya hari nyinyi waonizi nyinyi mjirende ukaya waonizi wa hanyu ushiampaka kabwana prezida botina mwananti wokaja heya kabaja hamfaume botina wananti kuna gojoka kwa mfaume wado bala ile atomba mfaume da sira huvo riko vote ye mfaume ye mwananti ya vote president wa harengeza vahe ye president woni sakaya hamerite
yewonisa ukaya hamerite yake president yewonisa ukaya hamerite ya rassemble wananchi ya warassemble yofanya nizofanya hata satisfezo wenji hashilio wenji sheka ishile magambe ne mawalevi ne mavura bange wautile wako waishilia la wautile wako waishilia na mingali huparo bobo kiki lewo inu ngebidiri woneka kweli ngawe opposant kiki ngebidiri woneka kweli ngawe opposant olewe inu ngebidiri huone sur le terrain ngabidi moroni rione mobilisation ya haho bokiki uronise kakweli hurutadi uronise kakweli hurutadi keze actu wakaurenda zila ukofanya bazali hau force hau menase lewo inu dotoko wonaze kweli ukakweli kiki hurutadi beka hurutadi ya bongo joka derrière ya wana wa Komori lewo wa demandeu yentia hao akale wo ngar demandeu yentia hatu yentia mwana mkomori reje iba weke mwana mkomori mwana mkomori ya chague yemrikao leona masulaha wa ushinda ya baliensi ya ushinda ya rudia dize mwananti ya watanganye bwa mwicha karituta hawandikao wehija wotwanza watsambaze wotwanza itokanda waoche karituata abongelewo ngamibanda minanyi ili ritabaruku hauka inu début de victoire yeti vodebo 2021 ilona suite leo inu rihundu suite ya 2021 rihundu suite ya 2021 Mungu jojailia leo wanawanu wasilishe bwana Mungu jojailia wasilishe bwana ngari mpara uni hawinji tena hawinji msaidie risaidie wanaikao do kobo wawensi hauleo riwasaidie haini bandu ya wanzao rike ma attentif haini bahanu wedao riwadunge riwasiste rimwambieni ukaya bo difai ya Komori difai ya Komori arimparoni rimwambieni ukawaondo ananyanyi walanti yoke yende botina mwananti na banu azali uwo hatojabu hafanya magui 99 hafanya magui yahe hafanya kudeta lewo inurandiabo haja katwanza ya paro pour le pouvoir ngehama de mrukao eka hasibonti abo ngujo kufenso abidi ondirekeni azali sabonti enso abidi ngujo kwa kufa ngutauwe yangamizo wanati no yabaki hapo shaleo lewo inu etabati ihonreada lewo inu etabati ihonreada lewo inu riwono kwa na Komori waronesa ukangwa umakapablo ngwa umakapablo ya urengantia hao wa umakapablo ya udaizi hakiza hao waronesa abongeanza riwa encourage rikederia hao
Usiku halelo rijuha na furaha kweli babari. Usiku halelo rijuha na furaha. Marahaba garubashelo marahaba bwari para rijeri ritabarukunda sinawe. Na mitsina udiwaza ye mwana nyasi mtini mwapanga. Marahaba menji mwana mme mtini mwapanga ikao hakahenda hemidu hata force atwa hata ya wasili wananya waka harumwe kapitali. Hende hemidu hata hawasili wananya waka harumwe kapitali. Inu de fierté hatu soy na mumoni sujua kenga mjo mwanando gamonao wao ndo anzentia hao hende hemindu hata hawasilo bahana wananya wakaya inge Mwenyezi Mungu atoni baze mvuza honda hemindu hata ni wasili ko morabaha inge hatoni bae yenzia ya wasili Komori wana maudu ni magarieni wakanazi mshindao enge hatoni baze mvu za ushida ni hunde taratibu ni magarieni wana maudu hajore ndando yekalore danaisha izo na zijoka zinjibia halisi kenga miabo mlio zijoka zinjibia halisi kenga miabo mlio kanga miabo mlio zijoka tijibiwa halisi bwa Comores zilaraka uzilinda ziwasili wanama wa Comores wanama maranya wa Comores ngari momboni mfanye taratibu hata mfanye zemission za hanyu zinu mtikoze mtipwe hata ipande na mzifanye kitaratibu jeheli mwashinda mwazandisa rantibotasi mwazandisa kitaratibu na mfanye heli kao ya resistance gejokaya gari mshukurioni na mfanye heli kao wanru wa azali wajaiho wala wambao hari Nations Unies na Union Africaine wajaiho hari wala ma observateur na warengeze avyo watawe doheli wajowone kapitali disiwa na mwirindinse hata warengeze avyo wenzao na mwirindinse mpare na muiriritse ye moroni neriritiwa hata ye wedziwa wajo wenzao bakati na besoin ya hawarumeti hatu cette fois-ci ngarta hao dhamana ikao ngujoshinda ya rumenti hatu yai gouverner helikao karna ukana besoin yantirwa jinangerienshi ekanga wajoka besoin ya hadisi wajoka besoin ya mikonti wajoka besoin ya faida
yani mronde faida ya hai chakar tutsaha mruika o mizi kartumtsa au pouvoir kartumtsa mru mizi au pouvoir mwanadamu kyangure ngonti yaukinaya ekatonisa kahangu habwayi kamutotsa harenge asasanye kebuha yele wainu mwananyasi hatatayanda wala mwananyasi adomba ukala wala haporondo wala wambwanraji wala wambwa wafatihu lola kwa haba mdu ya latoa ikaseti uko hambwa fatihu ibanda kwa habar kachida ngare mabeni ha hevote ngweni hai yele wanga wenda bo fatihu watukawa wangarwana nyo msanzani wanama wa Komori wakati ya hobo ya ukombozi usauja leo mpaka na sinao mpaka mpakani warisomise makalima ya hao wamba ukana hindi hani na mwadunge hata mwa Paris bahile wenu nari wadunge hatari wa Paris ninjomwambia ni hadisi ya diktatori wode uko udikte heli mwananti abidi ajibalie wode uko dikte heli wandu abidi wamdegaje leo azali haroni sakaya heli abidi adegajewa ngebidi adegajewa hanvu leo azali haroni senzia ukaya ekengaranzori mdegaje ngebidi arohe hemi lumine yabo iyo yede udikte waye Swa azali ngure no se masakri ya yafanya. Swa lewo inu. Gulivo izo yarede mwananti. Ranzi neba hanfukari yalo yawo. Lewo inu azali haronesa. Jana. Voti zirela 200 rukas jatolwa. Voti zirela 200 rukas jatolwa. Ila pia ula wonizi wa wonie mna enti mwanadamu woni enti yahe katumerite ya irume haini mwanadamu woni enti yahe woni wananti katumerite ya irume donc azali ha buje wananti ukawajuhe warenge watoze mvuza hao warentize hazi hao warentize muamalaza hao wende wavoti wajuha wende wavoti wafanya devoria hao wahe hawa dhulumu hadhulumwe mwananti hasubuti monti mnanti hama Komori lona zisi wazira situ andrulo na departement kadha wakadha na regiona deka no hato andrulo na ze departement na ze region hata zilo nku hata zilo helino eze voti zototola minui yo hundi hanro soto wazi voti azali hazi garde hata tsunraru ula woniye mwananti bahi azali hari woni ya sonti pia haini ramirawe haini mndu yenshi harumwa shesiwa sha Komori harumni mndu yenshi harumwa zisiwa za hatu za Komori azali hamonia
shawoni mteshe yao ndele dabala rengo harila mwa president wa Hoseni yeye ndaye mguna jaileza hunrajaza ti uhundre mguna jailie eza hunrajaza ziti uhundre izo yoduano duani umbea mwana woi mwana Islamu jokiri urutadi cha izo ntongodo habia yenga weje yehukaje jana kumasi walala yehururuku usubuti hu prononce ze votizila helila uhururuku badi nyinkalizi ye habaru uja wa denonce zango yehukaizesho ndebo nkomio jundo hata wakafanya tabia zila sha ngamuombe Mwenyezi Mungu kaya utife hasibabu de za hunrajaza utifanyiwe za hunrajaza utirendwe za hunrajaza paske wao hambia mndu kaenda fanye shaye kahusa hufanya wakulala wakusiwa wakulibenye haukana balati ukawa aminika kuna kawa denonce bahata leo kwa tina besoin denoncewa na yabo kwa naka ujwa ulala hifo nyuno kwa hukonfie bo mwanadamu ikawa ukautoaze kwa prononce ze votizila mwanadamu akausubuti prononce ze votizila wewe wamba president Moseni amuhula viweke ujogunda ruku kuna hunda ruku kuna karna usihwa si wananti waho kuna usihwa waheye ile kufarla zali kalina usihwa halembeze mwananti ranzi hale komsa hamlembeze helinu baile wongarijo humlembeza heli yarilembeza ngarijo humlembeza heli yarilembeza yado jua kentinu inui hatusina ye yado jua ukabano tinu inu ya hatu nda sinaye kajajo iruma botsina wanansi bahilewo ngari mparoni hawinji mwangariye na mfanye force sutudu wanambajini ni wanambeni na mfanye zi force za hanyu mwangari wana nyanyi moroni wanambajini ni wanambeni na mjuhe wambajini na mjuhe mwonise kambajini koja hadada leo na mwonise kambajini kabwaja hadada ukaya bala juzi ijareda mamadu kana karna uzi permete azrende salimu na rionise kama greze itilafiza hatu sa si ujwa ushangiria imwana mbajini wananyasi wa mbeni wananyasi wa mbajini na mwangarilie wananyanyi wa ikoni bembwa na inu ya hatunda sinao yembwana inu ya hatunda sinao ntinu ya hatunda sinao ngata bihonda sinao yabo hifo ride rajimete rajalinye nda sinao rionise ukabana komori ndio na weni leo sijali hambie bwamba mbari sijali hambie kae bwi ya haho leo ye bwi ihureje ileo bwambari eka ukaba kabale komorila ila yaho ya manyahwili yaho hanyu leo inuko nisiwa kae komori ngio na wenyu giono wenyo giono jeunesse giono mwananti giono wafaume giono hema bavu bahile wenu mparisa walingano nanyi ngia mwana mbwana danye walingano nanyi kale wo msimtsanzani danye mwana mbajini
msimsanzani na nye mwana mbajini na yabo karahumbani nafasi ale wainu msubuti mtushe wa ikoni na iho da wala dabala rasi hahandani rakautoa miko ya azali simabeja ewi wana ikoni wa woti malaba hoko jahadaba ikoni nambajini ko jahahata daba msidi waze ka ikoni ndiho rakautoa kaujaritowe ye miko ya azali nandeze leso ya mfungani ye yafunga ye wa Comores wafunga ye malomo helinu watirongowe mtidi waze ka ikoni yoda hula rajara kaujari ritoweze bayonma za azali abo ikoni leo kwa na humlasheni na singarjo wasutene risutene ne mbajini risutene no wankazi. Oui, le wenu bazali hundu walingana nawe walo wahuraha nawe uhundu wahushindawo ye kajana hukaudo jiremia koti ye jiremia koti le woriwone jiremia koti ule woriwone bale uhutushe mwana mwikoni bale uhutushe mwana mbajini ulona mwenza wenyi bale wahutushe unkazi yaho lila ujesheye wamru wenda mbajini wenda watushe fumbuni hai ekujajitaishia waje babao watushe unkazi na moroni yabo kujajitaishia kutina botalia lewa inu habari na azali kwa tina botalia wasubuti wende ya mahame subuti wende watushi wa mbeni abo shahoka jahamaji shahoshi hamaji leo shahoshi hamaji leo bahata simabeja buraja Comores ritende rende ikoni sana ngerigi jusaya aborede mbeni daibora jusa aborede fumuni haukani jiyo yomijia ikao nariheye narikeindi hata ifo irespectewa yomiji ya histoire historique yomiji kao ngiona tarehe ngiona zitarehe za hao leo inu azali husubuti kabala kweli hufanya kabwa wa abashi wavuka balaga wandu wasujoka udaza wa kazane deheli hufanya kabwa ida wa hamada gazo balaga sulaza kweli kazane deheli hufanya kabwa ndo wafanya stofanyiwa wa muzo maulida ndo wafanya stofanyiwa muzo maulida homjini mbeni balaga sulaza ridunge ashe lewa inu riwambia ashe ase risa rilemewa wa azali lewa inu obahanura huzingara bwazali olewa inu obahanura huzingara kutina botalia ya solution nzima ya hubakia do upara oseni do upara yes emrikaude atoaze votizila wandikaude voto patse ntuhambia ye kursu premo okora kwa chatwamba hindu shakani wabe upara oseni wa retourner wede wangalie ze vote elizarelo wazitowe hawazanile beka ngabwafanyo baki bwazadi wandu angali bahe klasikao ngabwandu wenji watrishe yohanulio klasi la pia ye kam nationi mzima ya trishe
yekwanilewa bahibu azali ranzo katiraona zevoti zakauhibwa nemeri wa haho wa mruma wala husaujanile wala hata kuti harmaye ye kursu wala husauroha kurohete hotere wala husaujanile wawe ekayo ne mana waka uharaya uweda konje ekayo ne mana waka uharaya udemisione raho jeda mwaze voti yabidi udemisione ya uwede konje waharaya ngochirondo kawe na makri amhambia ukaya ye kawana mwenza makri atende ya Mwenyezi Mungu hai ni makri ya Mwenyezi Mungu shayoti ya mwanadamu na leo hujika useshonode hujireme wawe madharau ya haho ya huratrape ye kiburi ya haho ihuratrape mwenza kiburi ya permito akane kiburi Mwenyezi Mungu shati mwanadamu hujirende kabwazali ye population ngeto jokurongoza hata ngoso riwara wende tujamba na riwari yerende yaba sango joka riwari wende da wana ndo yewona aminiso ifunge nda yaja kubeshele wakati tile mlevi wa msaidie wote le ujoka huta oui tile mlevi wa msaidie tile ujoka utapilia wote le ujoka kusove tile mlevi wa msaidie haukauo hato hutomka ya hotingoni wakati enda ya milokana yatoeze resultat mbaka yari hundu dépasser 50 dépasser 50 yardi akahuya domba ukana haini mrukutomba kabati mndu ya aniye mndu ya haba hadisi ya husu azali ukazali ngenena deuxième tour yohamba mwenye baraka shakuja paroishia wazali kamja paroishia kamjaishia salimu ya jirelie na azali hamba hundu nge deuxième tour hambange deuxième tour vahe buruhani hamdungu vaho wende harma kije ya he serse wende huka udamba ukana bali mwishe izo haba ani mndu toba amado deuxième tour kamja sheka ngoto ngaba kamado deuxième tour minaza linga mado akabati wono ne naza lingutongo da hayeche fama dole shamba la mbabaho kama ngo decide kangodo hayeche ngodo ndirenga hayeche ikawa uzoea kaenda ujisona shwa waribonzi wabakali daula hao ngorongo aweche yokuna ujua ibali ujiharuma ye mabango ya Komori ya utia manyahwili mabango ya Komori ya hemwananti kamili ya utia haweche bahinga muhambiyo ngamuhambiyo bobo azali kale wa utomndu uromndu barini nada omndu wa himili wa basa ndo walevi ndo hubakia wa kumilia mriaka ke wandu kwa deso gari wandurongo msukani wankawala wi atulewa donc hale ukaurengo msukani wanka kiki hale ukaurengo msukani wanka ministre ifu yale msukani wojo kwa unkando wokiki ato ya msukani wojo kwa unkemlevi na wamika wankamsaidie no walevi wa hudunga bobo azali wanikamsaidie no walevi wa hudunga huono ukaya le gari li relo marambani huono heli le gari la relo marambani tunra ruza voti ezo zihada tunra ruza voti boazali tunra ruza voti ba jana rujadwa makana hari provisoire indi msaidi hamba indi aba ngutonda h wi ngujonda hayechi azali ngujonda hayechi shatinde arumwe presidentiel ya Comores
tindo presidency ya Komori tindo beiti salama ti ukangondo ya katido ti uruma Komori kujoda jirume ayeche neno walevi wa hae wi kweli ngujoda hayeche yode heli ya mla ayeche sofa ayeche hai ni mla ayeche sofa ayeche donc azali leo kweli bomsaidie ngamukubali kazali leo ngondo ayeche haukainga mayatiba ngusi kwa yeche yeka ngwanzo ya balemba izakoli na rondo wale viwahe ne mano vinyo wala ya toposhoni na rondo wale viwahe wala ya toposhoni chalewo hongamani nguswa yeche kana usiso wa Komori ramba no leo Mwenyezi Mungu arimomba yavukisho wenji yavukishe mwana Mkomori yavukishe mwana Mkomori ya hobo ya kobonti ya hahe kitaratibu ya jerjer hunde mlezi ujoritanganya ujoranziza ujotsaua omkogwa mwija ujotaua omkogwa mwija wa hemananti ujotaulie masiwa yo mararu sawa bin sawa nukta na nukta wade de president mtahao de ujokuja yafikirie mwana mzuani hamade hili yafikirie mwana mgazija yafikirie mwana mumali jeheli yafikirie mwana mzuani wando ri mtahao de president mtahao luo bahi wa Komori na mreme bora amjosubuti mreme bora ngamjosubuti mwene mwa suteno wana hanyu baizo wafanyao ila de heli zentizirwa jina za tofanya hata zarenga za towaye za towe ma dictatori na mwede mwaone Burkina Faso na mwede mwaone Mali na mwede mwaone Honije zentizo sasa ndiso jirengeza wasawa ndiso rengeza zetiza hao wasawa ndiso developer money hao wasawa ndiso ndo akusoni bahina ndo angalie wa rescue kabati mndu ya zalwa ya jake mtwana mndu huja hajirede mtwana mndu zalwa aika haja hajirede mtwana shasunti pia kati ya tuzalo watwana abo ngi abo bosonti pia ratuzalo watwana rirefize karna ujo kwa watwana harumazin tiza hatu ramba no karina uju warike watwana harumazin tiza hatu kena ukiri na singar mwambio nukaya na meditendro mfikirindro na mramforce wana hanyu wala ikaondo wajuha wasamondiani washinde wa resiste na mwasaidie na mkederia hao mtido linda kahari wajidebrie wowo ndongo yamba hirwa hula na mwanike bekar saptimize mkomba diaspora ngio yabo ze erongazi jo huja gato wose mishana norbezero gato wose kadobini usiku gato multiplier ze hazi nori mhubirini mtire diaspora ngio yabo diaspora Giovanu ya diaspora shadi ya kweli jatidela ya fakri mrada ya fakri ya raboila tidela ya fakri non rohe tindiyo hata tinda wala wajibamba wajitaka haringwa wadaili yao ye haribango wadaili yao diaspora mkaona mwende mwada imali mwende mwaheze nyumba mkaona mwende mwada ona sina ukati ni mwazizeni simu shagani mwambia ni ukana wandu ikawa rikabo plus dexi waroda dingoni ngabo wafanyada ngabo wajaiho waja kufanyada mahaja anjo subuti na abwe mtu wangu jiju
emdu wangu jiju d'ailleurs bana habari ni mumzi hao da webwe ikibal Ahmed ikibal ngoni wono leo nsukudziha bwa Ahmed ikibal Ahmed ikibal ukahuroha ukarme daula ya haki ukawahadani ende vyoporo ukahadani wakaujusa wembe hata usiku ya janaza ukabo ikibala wale kile wakauzihimilia wende kina wakauzihimilia bahile wainu bwaje wankiwa mlo kangoje ufanyiwa ada harihuta wada rahanetia hapo ikibala bwa Ahmed ikibala bala mi Marseille hamandawe bala ngari wana ubana ngari wana ubana mimi ngama mwana ho enji vango wanilo nafsa mwe haho ngwaniliwe nafsa mwe haho bwa Ahmed ikibala mwanadamu ndo ulime mwanadamu ni makalima mwanadamu ndo ungwana na ungwana haini mria kuzongwana hahe wakati na muradi wa ushababi wa bwa Ahmed ikibala wa ushababi wa haho bwa Ahmed usubuti wende wa kuzongwana wa haho bwa Ahmed usubuti wende utendepo plasi rane jaja utendepo plasi rane jaja bwa Ahmed no usubuti mahajana kujuha udungu 2020 hamba kaya 2021 2022 hamba non 2021 2022 hamba non alors que 2019 hamba oui azalinguo ibidi ya rohe humobilize kabati kwa uratizi haziza haho kabati bunjili wakaulirate wale wakino wakautoaze fikira shabu amba ukana wenda wasakomori wenda wakomilo wale bawa ni ambari na Zilé na Belou haujirele kari mjomba ho Belou wakahunu Marseille haba mjomba ho Zilé haba mjomba ho Zilé bala hufikirika Zilé bala hakana mali ya ukunika waja wahunda ukaya daula ya haki iyo daula ya haki yo kadotolo mali ushangele shati hode hwangara mzazi ambari hawo babarale le bawa aho babarale bawa hambia ukaya yekande mnashula ho uongarjo mfanya utawaze maliza za hedaula utawe mwana zibaliza mwana mkomori zido heda harumwa mashuhudi zido heda harumwa wandodo nikiwa ze maliwa hulamfiwe hila wadonikiwa hula magauni we vaya wawo nisaka hari wode madiva wa jisao tasi hai wani mtu katufanjau ya rengezansi hai yabanu wakuno haya ya utojo mangaranti de makada inusa hukamaware hata hutabiata wada hata wasuli manga kujarenga hata mba mentalite ya mru ya civilize waona kwa wala uonze balangu izo wafanya wala wanadamu hamadawe zenjema wazireda mwazintiza hao wala wanadamu hamadawe wazalo hamadawe warumhono bonti wafanya hazi joana nyua unda mapesa warumia kwa banga singunu sonti pia nomru kutonde ridika he kamro juama udafanya hazi shahari ubu ngotota haye yevi waibali ya maore vifasili nsojo jani detaye banu yodi utaibali hata wasili Marseille wasili amwazi za kifara za Faransa kuna ujua wahaja Faransa ikaubirike bomwana mshemzaya hunjia hushenkeza hwanziza wananyuha baka mwenti izo waona hamwenti nyirwa jina hauka hunekeri wono baishwa kapuka ngali jisao si haraka rili hulu rili Comores lijwa urumishi haiho sha sikari juha hunu ntina ujonjwe hunu njena bekaya ganjoni bohe mwana maula Comores zira kumye humra Comores no nyiwayi tena fuma nyiwayi
nanda nyi wandu wa diaspora ikao ye nusu ya hanyu mjuha nga mondo mopua ye mnari alimtiti anjia harumwe serikali mwerenga mwerumia rimlaanini nyiti wandu mjo ulalenti ye kamdwa roha mdwa roha yede atume ya vehe harumwe nti mrukaja roha yende ya rengele tumola henti wende ke harumodo golido Komori do alibelua ye yahu ilo Faransa ike haringo lilwe yemna TV wa homhogo de alive de afanya da ya haho oui hifori zambe rizitana dahile orizambe garizaba ondo hauka hunurili si ufanyaze kontineri riero ananyasi wa Komori hunurilio si upara ramba ukana yeri tahemba nduda ijo jisaiho shauka harili pare Komori na meukana bo mwana mangalia kale duka ho bahala uguze ziruguzao urenge na riali unerehunu mlibelwa ye na aboku jafe mihono kutidonko ijeke kutushira fanya sharuto utozea argent facile yoti nyangu kawandu wazoea watodonikiwa helinu mapesa watojwa lada huvi shawanikiwa yao ya harafasiri yao ya harafasiri watodonikiwa mapesa helinu yao ya harafasiri abo hifori zilani zetwabia mzire ndao subuti mdoja mwetsa hayo yeluwa ye ya Faransa mdoja mwetsa ha Komori mdoja mweni ya Komori mdoja mweni ya Komori shalewo pomali usana mwalwari ye wa Komori ngwajo mtrakeni nyonti pia haini mru ya contribue ya harumwe maskaradi ya bira Komori garjo mtrakeni ena karitina mwana ulilo wala karitina usaza karitina mwana ulilo wala karitina usaza garjo mtimbuliani no mshanje karina urudi hifori mwabieni ukaya imana wazaza hanyu waritoa imana wananyanyi waritoa rijeri watumie manga kwa jaritoa jerenge shilo Komori ribehe manga kabatiza mnyanya banu mziwono nyontipia mziwono ngamjuka bahamwe mashula ya ikibala kamjaona Belou heli yakati kamjamona mumonondo ikamjuka beke manifestation ya kaubira ovyo por kamjaona ikibala hosoni mwa Zilé kabati hanu Zilé yakaukaya tukakale na amedi kibala mimi wami hojua Zilé amedi kibala de kanoni sai nchuhaba hata mnyanya yabo naje yabo ngamjomo mvite yabo naje yabo njome mvite yabo yarenge par ba ngenge ya mina nguono nguishio hizo nambao na renge na njie banjo mrenga rikaze deba ya bezo kweli hauzo ndabo ngamwanzo hindi ngamwanzo rulo msirini ba mwana ha ndongozi wao ndongozi toroho yinu do banu wasuli banu nyino mwaribala hata banu akanga mwanzo mdofanya zitendo za zito ujisa sharido ziyeha karna uziyeha hifo zishanji mkane mwendo wa kibinadamu mdokopea bomwalibiwa bie mwaja Faransa mkopea zenje maziko ujiri hunu mje mzirende hamwensi nje mtange mwabeka mwananti yakadoda ipare hauka yo utilwa yo bongoni mwaze nongoziro ze base yongoni mwaze ze besoins élémentaires za mwanadamu donc mwanadamu kejabidi ya demande pare kejabidi ya demande wake docteur kejabidi ya demande wake hospitali kejabidi ya demande wake mwenje wala maji mwananti bidi ke abasa borajuha ngar demande uri rihezizo mishahara ikabidi ke rijuhari sonziani ridemande rilibwa retraite njema
Oui, ikabidi ke mwananti hajuha ya wanieze reformu mbali na mali za ureformenti ukailangia ndo ilangia ndo nai chaque tabidi mwananti adojuha e demande pare ya baha ke tabidi mwananti en 2023 2024 lona 2024 abasa ya juhe ya do demande ukaba ke transparence ya voti yo zila wahale harumazenti iyo zila wahale baisho mabaka kamtuta hamregeze nongozi wa Facebook kamtuta hake yebo teknolojia njia irumilwa badi zila kweli zifilmewa zika direct ze votivo za kauhibwa ngene wo na msenizo baba leba gari ya tulo mndo yala kajatilo imanala ya filmewa haruma Facebook zilanga bonruvu na modemo aone bazilanga boshe magaringa obala kajaba we ka Facebook ndaba kari turanti ngari mwambia nweze kodire kama mwanza rika mjanza na mzishi ukamwananti tinde helilo mwananti kadoheda isi senti ya hentini yeye contribue haini mwananti mungwana ya rohaenda bonze nguomboze nje maziono bonze pia ziwasuli harumweti ya hahe shaka na ujua bahi ifoleo rejabanu rimwabieni ezalavimu mfanye ezalavimu mtifanye yani ujoja banu wahaja ishieze kweli namtieze komanteri za hanyu namzitie nro namtizie banga mziono ba mimi kabati mzima abo njo kwa humsiri haini mndu ya haja ya sutene ye maskaradi ya azali ya heze voti za nrabo yenye mndu ya haja haumizi ya jeho beiti salama ya demande ya nkiwariali no ya jwa husutene ufujari hifole wari mdonose karna umfanya no banu arabasa zila wabishi kena ukiri pike karjaban ramambijani ukaya izo kazirendwa wahaja manga hulo hazi ngebidi ufanye urenge hazi ufanye emiono aho simbuhe wende wambisize yenti nyende usoni shawati mru wahwenda kari ngodu warengesha njia wangaroa kadamizao ukadamize baho yebanu hakika nyinyi kamono uvu hari mwana utinya uvu
hari mwana utina uvu ani mrotini mtimize zabaki msijomba timdeani uo uvirenya hari mwana utina uvu uo uvirenya hai yevanga mwishelao juzi bakaze metiunu ingo juza bisa eza disa tivoti za hibwa izo zila wahali kama tuonorongo hiba voti wanrupia warade arbani nyima islamu shani nyima islamu mwezi ya ngonjo kama nyima islamu arima mwezi kamtawaba kwa jama imamu mwezi matawa ya jali na imamu mwezi imamu ngujo jahima tonta yambe ukara eka muhibi wakati muhibi yani abo izo nizo mgwanzao vanyinyi mremele koti yabo banyinga mremele koti kwa kweli we imamu wende imamu ya imamu yari permete rihibe ekarihibi yabo nizo mnyezi mgwanzao mratu jikaze rabo bahaini mru yahidi ya mru bahiru ngujo liva reka hanza reka kajanza yo haramu hohidi ya mwana nyuho bahiru yo haramu yo ti halali kaza la jamwambia nika yo halali banyumrambie mwende mlelesa mwangarie harimdo hidi ya mwananti ngamsubutini mwambie nika yo haramu izo ndabo yo haramu nsubutini ridin reitere ya makalima ya 2022 ya husema ye grand kavi wa Comores ya kantimoroni yao ya subuti ya unjili ya makavi ya mbaukana vanu ya mfanyani biro azali karina ujua rimsamihini haukaya kabati mndu ya mwambia ni mjiprononse haini mndu ya jaharumaze unido ya jiprononse hifori matake hakawa haonisa ukaya katumerite respect wa Comores katurengeze sheo shahisha kikomori shahaini mndu ikao ngujo bwadai ajabuka ngo wenji karja wavumbwa bana ngo wenji na wenji wenda wamia una azali wenda wafanya azali chantage juzi timwabiani ndo haukamwe sibala mdiwaza kabala 2022 c'était pas 2022 2020 mdiwaza ukanga mzaze ya harumaze media declare ukana hafanyi siasa ya 2019 ili yatolewe kontineri yahe ezadungabwe kontineri yahe izijire mwamnada hawapara hata ya bangara mwamnada hawapara hata kwa jamvia hala wamba ukana njaona magambe hamadele jamvila azali hata leo harudi haka uhangu gujalinye nao no haini ujofanya helilo hifori jebano rimataki haini ujofanya helilo ujoda zaidi ya fezembi yarengezera kubeza azali yenzahe sizazali d'ailleurs ngamrectifie yarengezera kumeza he mwana mkomori yarengezera kumeza ho wenji zabidi zirifaidishe sonti zitemaji zitepare zitemwenje rione sonti pia ya kurikazo mdu bahaini enda ya dhulumu ya mwana yenti yardia kanti ya kanti ya maze didozinu ya zamba yanzoke ngurengo funvu hifori matake baimuna dojua abo kazo mdu mana uo hasaha jito wa hayani uo hasaha jito wa hayani haini ujo jabanu yanziambe ukana katuwa na zembizi hundwa wananyasi yabanu hakika Mwenyezi Mungu kabati wakati mwanzori shaji
Ekarjalemewa. Si wasa rilemewa kanyika mjalemewa. Rilemewa. Asubutiri mwambia nikarilemewa. Rilemewa horantie majirani rirengeze bahari. Ride rado azema hata ngeri uparwaona. Rilemewa hojar mwenijia hatu ke karrekone karshindi. Rajuo wana wazalwa. Ila mahana mahaya bonze. Rilemewa. Hukakarika hosoni mwaza hatu na baba hatu. Rawalela unrudu hazini hao jabwa rilela buraka watiti. Rilo oblige. Ribaki bonze. Hose ze mishana. Rilo oblige fanya hizo zote pia. Olio ya ukaya ribaki ndasino waza hatu na baba hatu. No ananyasi ne majirani. Rijua zisimu za wana hoana nyasi. Rijua wahuno antiti. Waripare matata. Warambieze problemu za hao ika kwa na ujua wambia wadada hao. Rileme wahoza wana hatu hule. No ananyasi. No wajomba hao. No wabaya hao. Lema koko hao. Izo PRC si wasaya risarileme wani izo garanzo nti shanji. Ubotina umwambiani ukana. Leo rilemewa wananyasi wadungwe bahari weda wafia iho. Okay. Rilemewa halis. Oui, rilemewa no ananyasi wa fio mabarini. Rilemewa no wananyasi wano harumwe bahari ya Maroko honda wa Espagne. Rilemewa izo pia sazi rilemeza. On est tellement fatigué. Abasa ke ngardoka ujinwa ye ngardo hudja Comores. Tenez bon. On cherche moyen de venir. Gari jao. Gari jo hudja rimangarieni Comores. Ye kangardoka hufari tufe majia ya Maroko. Ye kangardoka hufa rifie wo hatu. Nuensi ya hatu hudja nyora. Wajo ubaki wajoka hudja. Wajoka hudja. Waje wa enshinro. Wakaneshua. Wakaneshua ya usome ya bonze. Wakaneshua ya ukaya wa voyage. Wakaneshua ya uwahazi nyumba njema za hao. Hamande zenti za Afrika kamjauna za Afrika ngizo zinji za jidevelope. Za jidetache ne mkolo. Za jidevelope. Abungani mkazioni yavo. Ni mwambia ni ukaya. Mtike hule bangasi bano. Ngasi karibunani. On est ensemble à jamais. Yembwana inu hifo iwasuli. Ngari rongo nti ya hatu. Yo sisi nderala di murirenge. Sisi nderala di muriende se usoni. Ngari joku irenga. Reka le janvi. Reka lanza. Reka gozi bihanza. Reka doa levi wahahe. Ngari joku irenga. Reka wanza reka kwa janza. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Rehema na ondofu na umwedeleeni Bwana wa Comores ikao nganyi monziani hautaha mwaniye yesheo shanti ishonde sheo shanti ngansubutini mwambianika ishonde sheo shanti yo de fierté ya henti yo mwiwani yabo. Mwenyezi Mungu jorinka ikibala Mungu ya hafadhini insha Allah ensemble ngar mwanzoni.